Club Junta, building better Africa. Tikulandireni konse omvera komanso ndikuonera pano pa Club Junta YouTube channel pone takubweretserani nkhani zochoka ku Times. Uku lero kuli nkhani yokhudzana ndi kusumiridwa kwa Professor Arthur Peter Mutharika komanso pakupezeka ndithu yayi shipi kapena kuti chitanki chimene chimanyamula mafuta kuchokera kumwe ku dziko la Iraq ndikudutsa malo amene tikunena kuti atsekedwa acha. Pali chitanki china chakwanisa kudutsa, ndipo kudutsa kwa chitanki chimenecho pakupezeka nkhani yonena kuti chili ndi mbendera ya Malawi, koma chitankicho sichikubwera kuno ku Malawi ndipo chikupita komwe ku dziko lija la China. Kodi pamenepa anzathu akuboma angatiuzepo chani? Ndipo zambiri tamverani mkatikati mwa news imeneyi, ndipo khalani pomwepo pamene zinthu zina zambiri zikupezeni mu tsiku lero lino. Dziko la Malawi likadali mugulu la mayiko amene adakakumana ndi vuto la njala. Izi ndi malingana ndi ripoti loona za njala la 2025. Ripoti ili laonetsa kuti anthu ambiri akuvutika ndi njala, ana akusoweka chakudya choyenera nthupi komanso kusoweka thanzi labwino. Wezigausi ali ndi ripoti. Kafukufukuyi akutanthauza kuti dziko la Malawi likadali mgulu la mayiko amene anthu mdziko muno akuvutika kwambiri ndi njala ndipo akufunika thandizo. Kafukufukuyi akuonetsa kuti mayiko ambiri sakuchita bwino pa nkhani yolimbana ndi njala, makamaka kuti akwaniritse masomphenya a 2030 othana ndi njala dziko lonse lapansi. Ndipo akatswiri ati ngati izi zitapitirire mmene zililimu ndekuti mayiko pa dziko lino lapansi sangakwanitse kufikira masomphenyawa. Poyankhulapo pamene amakhazikitsa ripotiro lachitatu mu mzinda wa Lilongwe, mlembi wamkulu ku nduna wa zaulimi a Beneti Nkasala anavomereza za vutolo mdziko muno. Iwo ati mmene dziko la Malawi limalimbanirana ndi njala sikunaphule kanthu kwenikweni, ndipo dzikoli likuyenera kuti liwunikenso njira zake. Ngati dziko la Malawi tili pa chiopsezo cha njala, koma si dziko lathu lokha lino, mudati muone mayiko ambiri muno mu Africa komanso ngakhale ku Asia, mayiko ambiri ali pa chiopsezo cha njala. Sitikukwanisa kupanga produce chakudya mmene timayenera kukwanirisira. Kwambiri tikumadalira mwina ulimi wa mvula, so ngati unduna wa zamalimidwe chimene tikufuna kuonetsetsa nchonena kuti mogwirizana ndi mapartners tipeze ndithu njira zosiyanasiyana zimene zingathandizire kuti alimi athu azikhala kupeza chakudya chokwanira. Poyankhulapo mkulu wa bungwe la World Hunger Hive a Susan Bipa ati zimene zikuchitika mdziko muno ndizofunika kuti anthu agwirane manja pothana ndi vuto la njala. Ripoti limene limaonika za njala pa dziko lonse lapansi lafotokoza kunena kuti njala ikadapitirira mayiko ambiri kamba kakuti zachuma sizikuyenda bwino, maudani pakati pa mayiko ndi mayiko komanso kusintha kwa nyengo. Mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi ati ndikukhutira ndi mmene ikuyendera ntchito yomanga malo opangira magetsi okwana 358 megawatts kumpatamanga mboma la Nino. Asaidi anena izi atayendera ntchito yomanga mlatho komanso nyumba za mawanja amene akhuzidwa ndi ntchito yomanga malo opangira magetsiyo lachitatu. Zambiri mu ripoti la Daniel Zimba. Malo opangira magetsi ampatamanga akuti adzakhala malo akulu kwambiri popanga magetsi mdziko muno, ndipo malowa adzapereka mwayi wa ntchito kwa anthu opitirira 2500 komanso adzapereka ndalama za nkhaninkhani kudzera ku misonkho. Malinga ndi Saidi, ntchito yomanga malo ampatamanga hydropower pansi pa Malawi Energy Compact ndi mbali imodzi yokwaniritsa masomphenya aboma ofuna kufikira anthu opitirira 30 pa 100 aliwonse ndi magetsi okwana pafupifupi 1000 megawatts pofika mchaka cha 2030. Ifero ngati boma tilokondwera kuti project yayambika, ndi project yofunikira kwambiri mdziko lathu la Malawi lino. Tikudziwa kuti tibe magetsi okwanira, koma ndi ntchito imene tachitike apa tikhala kuti tikhala ndi magetsi okwanira, ndi chikumbokumbo cha president athu Professor Arthur Peter Mutharika kuonetsetsa kuti tikama 2030 mwina tili ndi magetsi odusa 1000 megawatts. Andi zimenezo kudzera malo ngati awa zichitika chifukwa kuti tikudziwa kuti magetsi ndofunika mzipatala, masukulu, ntchito ina iliyonse kapena ntchito ya migodi imafuna magetsi ambiri. Choncho tikakhala ndi magetsi ambiri ntchito zonse zachitukuko ziyenda bwino mdziko lathu la Malawi.
mkulu wa Mpatamanga Hydropower Limited Anton Gilbert wati pakadali pano pamalowa amangapo kale mulatho komanso nyumba za mabanja omwe akhudzidwa ndi ntchitoyi mu gawo loyamba, ndipo pofika kumapeto kwa chaka chino ntchito yomanga damu yopangiramo magetsi ikhala itayamba. Ndipo mkulu wa Electricity Generation Company Ejenco William Liabunya wagwirizana ndi zimene anena Gilbert. A project imene ya Mpatamanga ndi project yomwe ngati Ejenco imene timayamba nkuti project yo titachoka nayo kale ku Eskom. So china chilichonse chomwe chakhala chikuchitika mu project imo takhala ifeyo mbali imodzi ya zimene zochitikazo. So tielekeze kuti feasibility study imene imamalizidwa pamene timachita negotiate ndi World Bank kuti tipeze ma private partners, nthawi yonseyo nkuti ife tikuyembekezera ndithu kuti tione project ikuyambika. So pamene tinapeza ma private partners ochoka ku Europe komanso World Bank, IFC kuyika mondrama ndife ngati Ejenco 30% mu project, ndife ndithu okangalika kuti tionetsetse kuti project imene iyambike. Ntchito yomanga malo opangira magetsiwa ikuyembekezeka kuchitika kwa zaka zinayi ndi miyezi 6, ndipo igwiritsa ntchito ndalama yokwana pafupifupi $1.5 billion kuchokera ku boma la Malawi, World Bank ndi mbali zina. Chief Resident Magistrate Shukurani Kumbani waimitsa mlandu wa yemwe anali mkulu wa immigration na Brigadier Charles Karumo mpaka pa 24 April kuti woyimira boma azayankhepo pa zomwe woyimira ozingidwa mlandu apereka ku bwalo la milandu la Lilongwe lachitatu. Woyimira ozingidwa mlandu a Crispin Ndalama apereka mfundo zisanu ndi zinayi zomwe ati sizoyenera kuwazinga milandu a Karumo akwazinga mlandu oti anavomereza kupereka chiphaso choyendera kwa nzika mdziko la Nigeria Doze Mobu Osu. Ndalama wafotokoza zambiri pa mtolankhani wathu Brenda Akayo. Issue yambiri ina ya disclosures anatipatsa mochedwa ngakhale kuti munthu anakhala mu polisi kwa nthawi yayitali. Issue yachiwiri inalionena kuti nthawi yambiri ija tinapempha mapempho ku Khoti. Analipo awiri yoyambirira pamafunika kuti akulu amalamula Director of Public Prosecution apereke chilolezo kuti apolisi ambe kumuyimba munthu pa mlandu uyu panalibepo. Then chachiwiri chinachonena kuti mlandu umayenera kuti azayimba pasanathe chaka chimodzi, zimenezo zinali zoti sizinachitike. Ndi Khoti sinapereke chigamulo ndezangopezeka zoti apolisi akubweretsa charge ya nyuwani ndeti maneno sizimayenda choncho yayi amanika imapereka chigamulo pa zimene tinapereka zoyambirira. Pa charge ya nyuwani yonso akubweretsapo milandu imene ili mu Corrupt Practices Act imene ndi ACB imene imapanga zimenezo, imapanga investigate, imapanga prosecute anthu. Ndeti unono la polisi kuti iwo interest yawo ndi yotani osasisira zimene zapanga ACB chifukwa chani. Mlandu okhudza kuphedwa kwa dotolo wina a Victoria Bobe ukuyembekezeka kuyamba mwezi wa July chaka chino. Izi ni malingana bwalo la milandu limene lapereka chitsogozo cha nkhaniyi litakumana kudzera pa internet. Isaac Salima afotokoza. Bwalo lalikulu la milandu lidakumana kudzera pa makina a intaneti pamene lapereka chitsogozo chokhudza nkhaniyi. Mwazina bwaloli kudzera mwa ogamula milandu a Ruth Chinangwa lauza amene akuyimira mbali ziwiri za mlandu kuti azapereke zikalata zawo zokhudza mlandu pofika pa 17 mwezi uno. Bwalolinso lalamula kuti mbali ya boma idzakhale kuti itapereka kalata zake ku mbali ya amene akuyankha mlandu pofika pa 21 mwezi uno. Bwaloli likuyembekezeka kuzamva zokhudza pempho lililonse limene lidzakhalepo pa nkhaniyi pofika pa 27 mwezi uno. Ndipo mwezi wa Juni bwaloli laperekanso chitsogozo pa zina zimene zidzakhale zochitika kufikira mwezi wa Julayi pamene mlandu udzayambe. Mlandu akuyembekezeka kuzaumva kuchokera pa 7 kufika pa 10 mwezi wa Julayi amene ni masiku anayi. Anthu ena akhala kudandaula pamene nkhani yakhala ikuyendera mbuyomu kuchokera pamene amene akuwaganizira kuti adachita chiwembuchi adawamanga mwezi wa Disemba la chaka chatha. Kumangidwa kwa anthuwa kudatsogozana ndi zimene apolisi adachita pamene adatengera anthu amene akuwaganizirawa amene alipo asanu ndi mmodzi ku nyumba ya Bobe kuchigumula muzira Blantyre kumene adakaonesera amene adachitira za chiwembuzi. Koma kuchokera apa nkhani ikuoneka kuti idayima pamenenso zidamveka kuti abwalo la milandu amadikira zikalata za mlandu kuchokera ku ofesi yozenga milandu ya boma ya DPP. Zidamvekanso kuti ofesi ya DPP sidali yokhutira ndi umboni umene apolisi adatolera pa nkhani ponena kuti unkapitewera m'magawo ena. Nkhondo yayikulu ya nkachibisira ikuchitika mu nkhalango ya Kaning'ina
yomwe imapezeka mu mzinda wa Mzuzu ndi mboma la Nkatabe. Mulipoti la padera la Venesleka kachita kafukufuku amene anthu odula mitengo komanso anthu ochamakala amalowera mu nkhalangoyi ndi kusakaza mitengo. Ripoti ili likwerengedwa mu studio mwathu ndi Feston Malekezo. Kuyonera patali nkhalango yakaning'ina imene ili mu mzinda wa Mzuzu komanso mboma la Nkatabe imaoneka yokhwitima komatu nkhani imasinthirako pomwe munthu walowa mu nkhalangoyi. Nkhalangoyi ili pavuto la kudulidwa kwa mitengo ndipo ngati sipakhala njira zoyisamalira bwino izasanduka chipalamba. Pofuna kudziwa bwino za mmene nkhalangoyi yaonongekera linapitako lachiwiri lina. Ulendo wathu unayamba ndi kuyima ofisi za nkhalangoyi imene inakhazikitsidwa mchaka cha 1935. Koma titangoyamba kuyenda pang'ono mu nkhalangomu tinayamba kukumana ndi wanthu ena amene amaonekeratu kuti amasadula mitengo. Ulendo wathu ukupitirira, alonda oteteza nkhalangoyi amene anatiperekeza anaona gulu lina la wanthu limene limaotcha makala napatu mpungwepungwe sunachedwe koma kuyamba ndipo ena anamangidwa. Mneneri wa za nkhalango ku chigawo cha kumpoto a Kevin Chisaka anavomereza kuti nkhalangoyi ikuonongedwa kwambiri. Iwo anati ngakhale ali ndi udindo oyiteteza akumana ndi mavuto osiyanasiyana monga kuchepekedwa kwa ndalama zimene zingawathandizire kumayilondera nthawi ndi nthawi nkhalangoyi. Iwo anati mwachisanzo ali ndi alonda okwana 22 okha m'malo mwa 46 amene amayenerera ndipo ochepa chabe ali ndi mfuti. Kuchepa kwa anyamata amene amateteza asilikali amene amateteza nkhalangoyi ndi lina la vuto lalikulu kwambiri limene tili nalo. Komanso mwina kuphatikizapo tikhoza kunena kuti nkhalangoyi poyamba inali ndi malo amene anthu amakhala kwa anyamata athu mu Chingerezi tikhoza kuti ma forest camps amene pakadali pano sakugwiranso ntchito. Ndi chifukwa chonena kuti nkhalangoyi ndi yayikulu monga ndanena kale 16,657 hectares kumakhala kovuta kuti tifikire malo onsewo. Ngakhale mitengo ikudzalidwa nkhalangoku ndi zovuta kubwezeretsa chilengedwechi popeza kuti ambiri imakanika kukula. Takhazikitsa dongosolo labwino onena kuti aliyense amene akubwera kudzala mtengo ayenera kuti avale zilimbe adziwe zonena kuti sikuti ntchito yathirapo mphongo dzala mtengopo koma kuti akhala akusamalira kufikira mpaka na mtengocha utakula kuti tionetsetse kuti mitengo imene tadzala ija yatetezedwa bwino. Poyankhulapo bungwe lopereka madzi la Northern Regional Water Board limene limagwiritsa ntchito damu la Lunyangwa kuperekera madzi ku chigawochi ati ayika njira zosiyanasiyana zothandizira kuti nkhalangoyi isathe popeza kuti ikatha ndi kuti damuli lizaphwa. Mmodzi wa akuluakulu ku nthambi Asumani Ungwe anati kuyambira mchaka cha 1998 akhala akudzala mitengo ya pafupifupi 100,000 chaka chilichonse ndi cholinga chofuna kutetezera damuli. Muli malo ena amene mulibe mitengo mu forest mmenemu. Malo ena chifukwa choti anthu anadulamo mitengo imene ndafotokozeramo. Komanso pali malo ena oti ndi mmene chilengedwe chake chilili. Ndiye chomwe takhala tikupanga tikumadzala mitengo mmenemu kuti titseketseke mmene mulibe mitengo muja. Tikatsekamo mmenemu ndiye kuti tikuteteza kuti nthaka isakokoroke. Kwa nthaka ikakokoroka ndiye kuti dothi lonse lija libwera likalowa mu damu lathu zinthu zosakhala bwino. Koma pothirapo ndemanga pa nkhaniyi mfumu yakuluthula yati ikuganizira kuti nthawi zinanso amene amabwenzeretsa mbuyo ntchito yoteteza nkhalangoyi ndi eni oteteza nkhalangoyi omwe ndi akuluakulu ona za nkhalango. Iwo ati zina zimene zimakolezera ndi nkhani ya katangale ndi anthu ena ogwira ntchito ku nthambi iyi. Chinyengo chili kuboma komweko ndipo kuli chinyengo moyo wanga wonse sinaonepo vinyengo vili ku department ya forest uku. Tiyeni boma ndi ine fumu ndi mafumu ndi anthu akumizi osati ya forest amene alembedwa ntchito sangakwanise kuteteza uchifanda amene akupanga zimene izozo atatipasa mphamvu ife ndi mafumu titha kupanga zimene tikuziwa kuti uku kukhale anthu Mzuzu ichite expand koma uku titeteze chani chilengedwe chathu. Poyankhulapo katswiri woona za chilengedwe a Charles Bakolo ati pakufunikira kuti pakhazikitsidwe komiti iwona za chilengedwe kuderali. Kukhala ndi anthu amudzi khala ndi mabungwe amene asale aboma komanso kubweretsa pamodzi mafumu ozungulira nkhalango imene kuti akhale mkomiti imene ndi kumayang'anira nkhalangoyi itetezeze nkhalango yakaning'ina. Dziko la Malawi lili ndi nkhalango zotetezedwa zapafupifupi 90 komabe potengera ndi kafukufuku mitengo yopitirira 33,000 hectares
imadulidwa chaka chilichonse mdziko muno. Komatu izi zikuchitika pa nthawi imene dziko la Malawi lakhazikitsa malamulo okhwima monga la Forest Amendment Act la chaka cha 2025 ndi cholinga chofuna kutetezera nkhalango mdziko muno. Tipitirize kupasirani nkhanizi mungataonera izi. Popitiriza nkhanizi, Banki ya Reserve yakhazikitsa ndondomeko yatsopano yokwezera ntchito zotumizirana ndalama mu njira zamakono monga malamya. Wachiwiri kwa mkulu wa banki Akisu Simwaka wati ngakhale ntchitozi zapititsa patsogolo ntchito zachuma, pali mavuto monga kukwera kwa mitengo yotumizira ndalama. Asimwaka awafotokoza. Ifeyo tufuna kuti wansise kuti tikonze choyamba network ikumavuta talandira ma complaints kuchokera mamizi kuti network ikumavuta. Anthu akamafuna kugwiritsa ntchito Airtel mpamba Airtel Money tiene mpamba ndi nkhani ngati imeneyo tiyenera kuti ntchito yoti tigwirizane ndi anzathu tikonze. Nkhani yachiwiri ndiyoti tionesese kuti nkhani ya mafees, ndalama zimene anthu amalipira akafuna kulandira ndalama zimene anthu amalipira akafuna kutumiza ndalama, zimenezo ziyenera kuti zisike zikhale ndalama yoti munthu atakwanisa. Osati munthu afuna kutumiza ndalama kundulaso ndalama zambiri pamenepo ndi kuti apindula cha. Ndi ifeyo ngati Reserve Bank tionesa kuti zimenezi tiyang'ane tiunike kuti Amalawi azitha kulipira ndalama zochepa. Koma ena mwa makampani omwe amagwira ntchito zotumiza ndalama ati pali zinthu zambiri mdziko muno zomwe zimapangitsa kuti mitengo yotumizira ndalama ikhale yokwera. Mkulu wa kampani ya Airtel Money Limited athokozani Sunday awafotokoza. Vuto ina imene lilipo lalikulu imene tikuyenda kukonza ngati dziko ndi infrastructure imene imathandizira kuti ma digital transaction atheke. Pali zinthu zambiri, pali system, pali ma agent wa amene akupatsa makiyosiki, timene akupatsa ma branding materials, timenaso kupanga so even phone yoti agwiritse ntchito customer. Ndi zinthu zimene zimapangitsa kuti mtengo umene customer atalipire popanga transaction imene ndi yanji. Ndi mugwirizana ndi Reserve Bank ife ngati Airtel tikugwira nawo ntchito limodzi kuonetsetsa kuti kodi tingathandize bwanji kuti infrastructure imene timagwiritsa ntchito kuti customers zithandizika kugwiritsa ntchito Airtel Money mtengo wake ungatsike motani. Chifukwa mtengo wa infrastructure jo ukatsika zithandiziranso kuti mtengo umene customer akulipira akamagwiritsa ntchito service ya Airtel Money ukhale socheperapo. Makomiti oyendetsa malo monga misika, zipatala komanso sukulu awalimbikitsa pa nkhani zokhudza ukhondo. Wapampando wa khonsolo ya boma la Blantyre Alenzo Kalonga wanena izi pa msika wa Lunzu lachitatu pamene amakhazikitsa zimene mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika analamula m'makhonsolo zokhudza ukhondo. Serena Tambola ali ndi zambiri mu ripoti limene awerenga ndi Mwayigowero. Ogwira ntchito ku khonsoloyi pamodzi ndi ogwira ntchito pa msika wa Lunzu anayamba ndi kusesa komanso kukonza msikawo. Akalonga ati ukhondo ukuyenera kuyambira pozisamalira mthupi pa khomo komanso pa malo a ntchito. Utenga waukulu Blantyre muno ndikunena kuti kuyambira panopo Blantyre akuyenera kuti akhale wa ukhondo. Mwachidule anthu ambiri timazolowera mwina kudya chinthu ndikumataya mwina tili minibus titaya pa window tidya ntedza tingotaya panopo tikulimbikitsa kunena kuti pasapezeke munthu otayira zinyalala pena paliponse. Aliyense ukhondo uyambire kwawo kunyumba kwake kumapita kwina kulikonse kunsika kunsewu kuntchito kumene akugwira ngakhale kuchipatala ku sukulu. So ukhondo tikawuyambira ku nyumba ngakhale tikapita ku ntchito ngakhale ku sukulu kuti ndikuti timakhala anthu a ukhondo. Panopo tikulimbikitsa ukhondo pena paliponse kuti dziko lathu lisinthe zochitika zathu zikhale za ukhondo at least kuti zinthu zambiri zioneke bwino. Bwana mkumbwa wa boma la Blantyre Alex Mdoko ati kutaya zinyalala mwachisawawa makamaka matewera amadaipa kukukhudza ntchito za ukhondo. Komanso wapampando wa msika wa Lunzu a Henderson Ligomeka anayamikira ntchitoyi. Ineyo poyambirira penipeni ndiyambe kuyambirira president chifukwa chokhazikitsa dongosolo losesali. Ndikachiwiri nthokoza ku khonsolo chifukwa choona kuti nsika ku khonsolo msika wa Lunzu ndi msika waukulu. Choncho anaganiza kuti azapangire lonchi kunoko. Ine ngati mtsogoleri ndinosangalala kwambiri chifukwa chimene chachitikachi ndi chinthu chabwino ndi sukulu yabwino makamaka kwa ifeyo mavenda pa msika wa Lunzu. Khonsolo ya boma la Blantyre yapereka zipangizo zosiyanasiyana zothandizira pa ukhondo pa msika wa Lunzu. Bungwe la Blantyre Water Board lati anthu azitunga madzi mwaulere mipopi ya mmadera kiosks kwa miyezi itatu ikudzayi. Mkulu wa bungweli Ayeremaya Chihana
ndiye wanena izi ponjezera kuti iyi ndi imodzi mwa njira zopewera nthenda ya kolera. Bungwe lili ndi makiosk okwana 870. Bungwe lati lichita izi kugwiritsa ntchito ndalama zokwana 100 million kwacha imene lithandizira kuchokera ku World Bank. Iwo afotokoza. Through guidance ya Professor APM, Professor Arthur Peter Mtaliga, we have directed and I'm directing that all kiosks, nandi outstanding bills that ndi ngongole ndi ifeyo ose tachosa salipiraso, and for 3 months anthu ayambe kumwa madzi aulere aukhondo. Ndi intervention yoti yachokera ku Blantyre Water Board. Koma kuonjezera apopo tanena kuti tipereka chlorine muzipatala zonse ndi ma hotspots onse kuti anthu ayambe which are treated mazaja open wells that carry treated. For maso itogoze our World Bank chufa atava mutatuzo atipasa 100 million to use it for interventions. Feed the children atipasa so ma water treatment chemicals targeting 2 million households as an immediate relief. Achihana nena izi pamene adakapereka mankhwala a chlorine kumadera andirande komanso Bangwe kumene ndi ena mwa amene akhudzidwa ndi nthenda ya kolera. Mkulu woona zopewa matenda ku ofesi yoona za umoyo m'boma la Blantyre Innocent Mvula adayamikira bungweli kamba kaizi. Chimene nganene kunoko ku Bangwe voto lalikulu limene tinaona kuti bangisa kuti kolera azinka akupita madzi aukhondo. Chifukwa choti kunoko anthu sakumwa kwambiri madzi aukhondo. Ndi mmene Blantyre Water Board abweresa masupplies awawo komanso ndi mmene andimera kuti president athu kuti 3 months kwa miyezi 3 madzi aperekedwa aulere. Ndende ya mzuzu yapempha chithandizo kwa anthu akufuna kwabwino kuti athandize kuthetsa mavuto omwe ophunzira undendeko amakumana nawo. Olutsa nkhani za ndendeyi ya Macbeth Wasambo adati akaidiwa amakumana ndi mavuto osiyanasiyana monga kuchepa kwa aphunzitsi komanso zipangizo zophunzirira ndi kuphunzitsira komanso zilango zomwe siziwalola kukapitiriza maphunziro awo akasankhidwa kupita ku mayunivesity. Alipere Brasid walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Feston Malekezo. Awasambo ayankhula izi pomwe akaidi awiri asankhidwa kukapitiriza maphunziro awo msukulu zosiyanasiyana za ukachenjede mdziko muno pa akaidi 14 amene analemba mayeso awo a form 4 pa ndende ya mzuzu. Awiriwa ndi Solia Mtambo amene asankhidwa ku sukulu ya ukachenjede ya Unima ndi Happy Sinkhonde amene asankhidwa ku sukulu ya ukachenjede ya Luwana. Awasambo kenaka apempha aphungu a nyumba ya malamulo kuti ayese kukonzanso malamulo a dziko lino amene angathe kumalola akaidi amene asankhidwa msukulu za ukachenjede mdziko muno kuti chilango chawo chizithira pomwepo ndi kukapitiriza maphunziro. Mavuto amene amakumana nawo ena ndi kuchepekedwa kwa aphunzitsi amene ali ndi zowayenereza kuti aziphunzitsa ma secondary school komanso ngakhale ku primary kumene amene tinawo ndi ochepa moti maphunziro ena ndi ena tilibe aphunzitsi amene ali ovomerezeka kuti atha kumaphunzitsa komanso tikatenganso zida zophunzirira zimakaso zochepekerapo ngati department imayesesa kupereka komabe pali pena ndi pena singati kufika nthawi zonse chifukwa nthawi ndopezeka kuti ana ambiri ayamba sukulu pa nthawi iyo zinthu zophunzirira zidakali zochepa. Poyankhulapo mkulu wa bungwe la Civil Society Education Coalition na Benedicto Kondowe anavomereza kuti ndende za dziko muno mukusowekera zipangizo zophunzitsira komanso kuphunzirira zomwe kupezeka kwake kukadathandizira kuti ntchito za ndende zomwe ndi kusintha makhalidwe a akaidi ziziyenda bwino. Akondowe kenaka apempha boma kuti lionesese likuyika ndalama zokwanira ku ndende za dziko lino makamaka ku gawo la zamaphunziro. Akaidi okwana asanu ndi atatu ndi amene asankhidwa msukulu zosiyanasiyana za ukachenjede mdziko muno. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane na insomito yake ripoti loona za njala latsopano laonetsa kuti dziko lino likadali mgulu la mayiko amene adakakumana ndi vuto la njala. Boma latendera kukhutira ndi mmene ntchito yomanga malo opangira magetsi kumpatamanga ikuyendera. Mulipoti lathu lapadera la Venesleka wachita kafukufuku amene anthu odula mitengo komanso anthu ocha makala amalowera mu nkhalango ya Kaning'ina ndi kusakaza mitengo. Unali ndine Yankho Seunda. Club Junta, building